তেখেতসকলক ইমিডিয়েটলি এৰেষ্ট কৰিবলৈ দিছোঁ। আৰু যিজন, হেৰি নহ'লেও, even parents also, they know where his son or his relative, এই নাচিৰ ক'ত আছে, তেখেতসকলে গম পায়, সেইকাৰণে তেখেতসকলক আনিব লাগে। কিমান আছে যে লাইটৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, সেইখিনি আমি কৰোৱাই দিম। আৰু যাতে যেন এনেকুৱা ঘটনা নহয়, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখিব লাগে আৰু আপোনালোকে আমাক এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনক সহায় কৰিব লাগে, এইখিনি অনুৰোধ থাকিল। আৰু বাদ বাকীখিনি একশ্যন লোৱা হ'ব। আৰু আপোনালোকৰ ডিমাণ্ড যিটো ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, যিহেতু এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো চাই, মই তেখেতসকলক লৈ মই চিঠি লিখিম, লেটাৰ লিখিম, ইমিডিয়েটলি এইটো চেক কৰিব লাগে। সেই মানুহজন বিনা লাইচেন্স, বিনা ট্ৰেডিং লাইচেন্সে ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে নেকি? যদি বিজনেছ কৰি আছে, আমাৰ মানুহৰ লগত মিলি থাকিব লাগিব শান্তিপূৰ্ণ। বৰঞ্চ আমাৰ ইয়াত মানে আমাৰ মানুহবিলাকক এটেক কৰাটো এইটো আইনগতভাৱে এইটো দণ্ডনীয়। সেইকাৰণে এইটো আমাৰ জিলা প্ৰশাসন এইটো চুপচাপ নাথাকে, এইটো ষ্টেপ লোৱা হ'ব। আৰু যিখিনি ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত এইটো চিঠি লিখি পেলাই কেছটো আমি তাৰপিছত একশ্যন হ'ব। সেইখিনি আপোনালোকক জনাইছোঁ। Non ke hala riot kedo detji aphan le jasemet ke. Lake than nai ke hala mic Karbi Anglong pen. La Diphu rongso lake Sixth Schedule area, ladak ke non tribal atum ke trading license kelongji aron ave sitame ladak ke trading license ta ave lapen non tribal atum ta trading license aron re pen ensi alanglitum dak behak klem bom, kopisi pu ponlo laso situation ahut nangli? Oh, laso situation nanglerok abang ke ning duk meme alam lo, ning oi meme alam lo, kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan ta ning duk meme alam lo, khali Karbi aphan le kalo, ladak kedo-an Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta ning duk meme alam saidelo, puvoiphit sitame trading license ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council si kelang apot, neli laso issue, laso matter ke ne take up koripo, ningve amatsi neli chingvaipo, je laso amonit trading license do ma ave ma lata chingvaipo lapen ain ateng pen kopima action ke-en nangji enpo lapen already SP lapen additional SP aphan ta neli hukum pi-etlo je immediately arrest kori nangji ba ave pusitame adon adap aphan van sitame alanglitum akorte tahai lo mene ba abong tahai lo mene ma mek asopo tahai lo mene, ke arrest ji aphan alangtum si chevan nangpo lapen nanglitum aphan kachiningri ke alamthe lapu halo, jehetu la inut akehingno karbo pen ilitum di methang amonit si aduk dolo, la sitame ilitum further laso ghotona ilitum along along kedodetji aphan, kedodedetji aphan nanglitum hoi pen sitame, media hoi pen sitame chiningrilo je ilitum hanti peace maintain ji aphan si kadokave aphan ta chiningrilo lapen nanglitum akecherap lapen akechetoji aphan ta chiningri tu parpik. আমি ফালৰ পৰা, আমাৰ পাব্লিকৰ ফালৰ পৰাতো কৈছোঁ অলৰেডি, তথাপি আমি আকৌ কৈছোঁ, ট্ৰেডিং লাইচেন্স যদি তেওঁ ট্ৰেডাৰ হয়, trading licence cancel কৰিব লাগে, তেওঁৰ লেণ্ড পাটা কেঞ্চেল কৰিব লাগে, তেওঁৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা উঠাই দিব লাগে, কেঞ্চেল কৰিব লাগে। আৰু এৰেষ্ট কৰিবই লাগিব। আৰু যিজনক ভিক্টিমক গভৰ্ণমেণ্টে ট্ৰিটমেণ্ট যিমান কষ্ট আছে সেইটো বিয়াৰ কৰিব লাগে। Diphu outpost arum amatsi labangso, oi, lapuson asai, sonai keplang, keplang amatsi. La outpost atum ta ladak isi a-responsibility do, athema alangtum arum amat tebokhet. Kilometer, kilometer kan lo kali, lasi kopisi pu bonang ya, so. Oh, kalanglo, ladak TOP dolo, ladak adunghet si dolo. Koson pen koson lone alanglitum ta thekdun longledet tahai lo. Ba mame sitame mamen pen lason klemji mene puta tintedet tahai lo mene. Puvoiphit sitame ilitum ahin pen ke administration ahin pen strongly action enpo. আমি পিচটো মেইনটেইন কৰিব লাগে। কিয় আমাৰ, we assure you, we will maintain peace from our side, we will maintain peace. আপোনালোকে পিচটো মেইনটেইন কৰিবলৈ কাম কৰিব। আমি এতিয়া বেছি জমা হৈ থাকিলে আকৌ টেনশ্যন হৈ যাব। Jorolo sir. Dei. Kadokave ta dei. Secretary sir, nangliphan karju kangtung nalo. Karbi Anglong alongri ladak ke non first incident kali. Karbi akhei atum Karbi Anglong along masi methang lapuson kaiketa areng ahu ke senang kopisi pu ponang. Pini incident. Laso ahormu lake pini det kalilo, nanglitum rat thekphronglo. Oh. Lake rat thekphronglo, lake pini det ilitum akachinghon leader lo, PDC ke alangli Kongkat Teron ke aphan alangli lason ta keklem ta dolo. Ladak padomthor, ketheng padomthor adolo. Lasi nelitum pu-i pu abangke, ladak abangke Miya syndicate do. Diphu Lang-ok bojar along ke Miya syndicate do. Cancel nangpo lo. Oh, laso Miya syndicate abangke ilitum pa-cancel vek nangpo pusi neli ahin pen ke, KSA ahin pen ke choningrilo. Lapen isi choningridun kangtung lapulo. La komane kechokche ajoine, komane community aphan, khei aphan target nangne pusi neli ahin pen choningrilo. Okay. ৰ'ব, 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 দাদা, দাদা, অলপ লেপেলটো লৈ লওক। হ'লনে? আজি ডিফু টাউনৰ মাজ মজিয়াতে এৰাউণ্ড 7:45 এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি গৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহে আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এটা হেৰি এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল' তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। যিটো পৰিস্থিতি, এইটো কি আপিল কৰিব তাৰমানে? যিটো এটা situation. আৰু at the same time বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। হৈ যাব। Lake pen ison alam kangtung lo, ilitum Karbi Anglong along ke ajat ta kachesong sitame laso dak dak hosi ame akar thepik sitame laso apotsi bang akhei atum elangrop dokok ma laso thang nangli pisi pu kothe. Kali, lason elangrop pu kali non mat ke. Okay. Itum aphan nanglangrop pu kali. Athe ilitum ta kenangsot pute ilitum ta chedan un thek. Laso ajakong ilitum along do. Lasi ilitum aphan nanglangrop pu bang kali. Isi ilitum bang ahok do he. La pupu tamne isi hedi. La kol follow up bang asapso do do he. La-an vet cholo. Lasi sitame laso case along bang ilitum follow up pamelo nang pusi neli ahin pen, Karbi anuttin Karbi aphanta neli ahin pen chiningri. Nanglitum case pen kopi initiative si dengji? Nelitum ahin pen ke indefinite declare lo. Indefinite Diphu bandh nelitum declare lo. Oh, laso ateng pensi hala officially laso ahut pensi hala cancellation of trading license and all, everything will be done up and plus la culprit aphan bang ke arrest vekpo pusi nelitum non DC madam athengno ta nelitum ahin pen chiningridunlo, SP in charge aphan ta nelitum ahin pen chiningridunlo. Culprit aphan neplongle tik si indefinite bandh pulo. Lason pu non mat lapu kali la, nelitum latum prapjin pen neplong pusi ning chethe do. Cholo, okay. Okay. Lalo, dak Diphu arongsopi, dak. Dak mepo kehai nangliphan lamthe si arjulong, ladak labangso incident aphuthak nangli ahin pen kopisi pupo? Ladak ma kipu ya thai ke kaprek ke avelo. Ining kipung, ining jangje, kachijinso pen anpar ke jata avelo. Lasi ajale chethan ma me, nelitum pamat, Diphu Bazar Committee atum chingki chethan longlo. Amatsi penap penap amat ke bang ke la lang-ok ahithi an bang ke indefinite bandh lo, lapen nelitum pamat taxation atum aphan chingki longlo. Dak do-an ami atum aphan an bang ke nelitum license bang ke non bang ingthan lap nangpo. Straightforward alam lo, kaprek alam chethan ya be, ampen sitame ingkir kangkir but sitame Karbi atum komat atum si ladak lang-ok chojor ni ma laso bang chojor la, la bang nelitum pen restriction ave. He angtan kaprek bangso aphan an atum aphan pajor longlelo. Ladak Sixth Schedule alongri along ke lake non tribal atum ke trading license kelongji aron ave. Lasi alanglitum legally alanglitum en pen lapen ajahak atum abang ke trading license ave si keklem bom ajoine si lason incident. Abimar ke thepiklo. Lahai abimar bang ke chethan yo ding piki. Sa short form, shortly pulo pulang te lalo. Karbi atum ta la behak klem masa o, aning chepaningding keklem abang, aning kehang labang ta doning non jasemet pen. Non ilitum, non la angtan pen. Lahai pen atum nangplengset, Diphu along nangplengset abangke thang potali. Ilitum adim aklong kechar apot. Kudampar alam le non dak het pen tebok het malo. Karbi atum amethang alongle masi lahai atum aphan lease kechupisi ningkan 50, ningkan 90 years an lease kipi. Komat atumlo chokche, methang amonit atumsi chokche. Lasi alangli non hala atum aphan chot kali, methang amonit atum aphan non kechibisar nangkok ki. Lasi nelitum ke penap amatsi direct nelitum ke action lo. Komat ma Karbi atum dak longle kepek, la dak kepado atum pek atum aphan chiplung nangpo, chiplung ple pulote alanglitum aphan seme nelitum ke dai an nangkok. Nangli ahin pen pini labangso incident after athema Karbi atum areng huke soke ladak ke kechengsi kali, aphong aphong lo lasi kopisi pupo. Neli ahin pen kipu ke neli dak alam ke bang koson pen nangchepho ne, ma pen nangchepho ne alam ke jokta non ne klarte lang mati di. Tame son pu abang ke lason kepho ke lake kopine manghu me alam kalilo. Aphrang ta nangphobomlo, lapen non ephrang kephoji si ke-ong la. Si neli ahin pen puji pu abang ke mo arnisi ta lam si pho lang pulo tangte non pen kopilo klempo ke. Concrete step abang si neli pu hedi. Mane pini son chingrum chomchom lo penap chekak phun. Penap dik ta pini mane phothulo chingrum chomchom chekak phun la pulo tangte lake ale ave hormun lake. Si non dak pini kachingrum abang ke jasemet pet kamatha ardi kipi nei abang ke kopi keklem pensi mo aphi kepho jokplotji ma hala abang si jasemet ke matha nai. Lasi komat pensi chepho ma laphan nep cheklo bengchoklo lam ke dordelo lake. Lasi neli ahin pen puji pu abang ke non Bokajan, Phelangpi, Volongkom Aji, lapen Vothatlangso, la Longphli Longpho adim lapen Chinthong, la Longpho adim abang itum pholo. La Longpho adim ta itum kepho abang ke, la kopi athe si kepholo pu tangte ethevet. A factor ke isivet. Konat ma ilitum amonit atum kang-ar, hala dak itum pholo. Bokajan pen chenglok, dak Phelangpi Kheroni pen chenglok, Chinthong, Vothatlangso, lahai along abang ke itum amonit konatsi kang-ar ma dak itum pholo. Dak non Diphu hithi angbong, non akai kimi ke lake rong rak, non akai ke. Dak angbong, hithi angbong chitim ta, ajo apor atum chevanglo pu tangte methang amonit dak ingarpik. Laso alam ke jok chinilo lake. Ajo apor chelalo pu tangte methang amonit dak chethek ungle. Laso apotsi pini dak phonanglo. Lasi neli ahin pen kamatha abang lalo. Dak ke angtan pen kevang atum an aphan abang dak ke non hithi kulat pudet de longle phelang pulam det de dak ke aluhi ateng si dak vangchot nai. Langroi langjeng langtekanglo dak inglong longjon langtekanglo, amethang adim chedam thunang pu la ansi itum aluhi ateng si pavang longchot nai. Ok an pinang sita dak longle phelang hithi kulat borba lahai pado pu abang lake ington nangpo kali pu tangte ephrang lake phobompo lake. Lasi neli puji concrete step matha nai, mane mo aphi kepho jokplot aphan. Lasi neli puji po. Sixth Schedule area Karbi Anglong ke pini sengla non-tribal atum ta trading license en pensi ladak ke haklem bom. Lahai ta isi a-reason pu nangli matha ma? Lata isi lo, athema business mane economy ahin ke lake ahokpet ke lake isi abe mati. East India Company ta India along kacherai det ke lata kechengsi economy pen lo. Business pen kacherai mati. Si non dak Diphu hithi angbong lapu-an Diphu si dak kedothiplo. Arong aji aphan le doli mati. Business aphansi dak dolo, lang-ok non, vo-ok non, han non, ingti manthu, angton, langthai tha. Ilitum amonit ke nasi do mati la han kecham jorchot lo kente. Laso apotsi ngarperlo ilitum. Lasi trading license alam chethan pulo tangte neli ahin puji abang ke ningkan 1953 aphi kevang atum an ke dak ke business pen aron ke avelo. Dak ke klardaklo. Neli le pu alam kali aron si pu. Ante halaso aron itum pi pulo pini arni kroikre kente. Charju nang ilitum. Kadokave methang methang charju nang. Ningkan 1953 kevang atum saisilo dak do atum an ke. Anta pi apotsi dak business klem longbomlo ante. Neli si pu tung. Pini dak angtan pen kevang atum nang AC arlo si pini business keklem. Ta ilitum abang ke dak, ilitum abang ke nimarli atum abang ke dak footpath along si ingni prong si non dak han si jor. Lahelo. Mane emek hini pensi ketheklong prong ilitum kevir abang ke. Seta laso aputhak abang ke itum kamatha panuk ne pu alam chot. Kakevir ke emek hini pen chetheklong prong hangjang. Lasi. To. Diphu outpost arum along masi lapuson incident, dak thana along pen helule pinlo. Angsong pen nangkesun tangte arum apor along ke labangso incident lo. Ilitum charli thekthedet pon ili pu ke. Lang ok ke, lang ok along alam kiju ta dolo ke di. Oh, lang ok along alam kiju ta dolo. Seta chechok chetheng pen dak hithi kulat ingkir klak ta dolo. Seta ilitum abang ke halaso pholo tenedetlo. Dopilang kejor atum ta tenedetlo. Samdetlo, non pholilo. Penap penap dike solo sodak lipo, ye nini thomba ingkir lipo, laso aphan nanglamvek neli si pulo lake, lamvek ye solam ta. Oh, hala Phelangpi along, Phelangpi along, KSA keklem abangphu atum aphan, song keklem atum aphan si agari thengpi dak dak thengpi phun phun, non kudalo de, ingsamrilo. Prat thailo kente. Halaso song, laso song prat thailo ilitum. Anta phobomlo ke di. Laso apot ta ingsami neli si pulo. Non ke solo sodaklo, penap penap ingsami li la. Lason damtik ke lake un-e neli si pulo lake. Ne isi ahormu manglo putangte la plengple tik abang ke arjap thip ni. Neli pu abang ke. La plengple aphrang ko prat jam tangte lake mo aphi pholang, ansose pholang neli pu abang ke. Lasi neli jasemet rat aphan choningrilo. Non mo aphi kephojok loji aphan kopi angdeng si klem ma lasi matha nang. Hadak si chetu nang, neli ahin pen pu lahai. Lalo, MA Karbi Live kelang arat aphan nanglitum aphan nangpaklang abirta lake, dak Diphu arongsopi, TOP adung mate ladak lang ok kejor ahithi, Karbi atum areng keso nang aputhak ladak kangsai nangji pu penang an khei kachinghon ariso atum ladak member si ladak pini kachesong mate ningkung chepaklang nangji lo lapen adim abang la nanglitum theklonglo. Lahei Diphu ahithi angbong amat kedo Hanuman Mondir, ladak la arum alongsi non ladak penang an amonit atum chingrumlo, methang khei kachinghon lapuson amen pen. Alangtum si chenep vekji, chenep pensi amonit aphan chevanji. Katongle la, pini angbong amatsi nep longloi, neli jongjong kamatha abang ke. Lasi, halaso adim along abang ke, kadokave Karbi solangdo arat aphansi ot thip nangpo, laphan abang ke lo nangnelo, un ante longte dak amatsi phasi ta pideni pu ana hisap laino aphan abang ke. Athe non pen ladak batta hini lo kedo. Lason aphrang abang ke PDCK along kedo hala Kongka Teron, hala Kongka Teron aphan sitame lapusonsi alangtum keklem. Theng hurhur de la ok bepari atumsi. Lapen thu non abang ke ilitum KSA along song amonit asai de ketheng theng ta. Song along kedo a-oso aphansi nangkethengpi. Lasi ning abang keduklo, lapen thu nelitum kadokave Bojar Committee hoi, social organization, KSA, kadokave pen sitame alangtum aphan abang ke nelitum ahin pen sitame pinremlo. Lapen thu law and order atum anta isi choningri abang ke, labang ke nangneppi serak nangpo, nangneppi vek nangpo, lapen un ante nelitum rat athengno si laso amonit aphan abang ke nangpaklang nangpo abang. Laso aputhak pine case pine FIR pine pilo ma ba register longlo ma? Register abang ke neli ta laphan ladak menmen amatsi situation abang lason nanglerok amatsi nelitum ahin pen thangta klem longlelang, pi longlelang. Puvoiphit sitame police atum abang ta initiative abang ke nang-endun-o, labang ke choro ning. Ekdom angton additional SP mata nangchedon un pakka, nep nangpo nang laso oso aphan itum pakka longle. Additional pine, additional SP. La areng hu keso laso amonit abang amen pachini-ikji ma? Sukur Singh Enghi. Sukur Singh Enghi. Ahem ke? Dak Diphu Regional Committee along a-members. Lapen ahem abang ke neli ta chinine. Rongpangbong si do pu. Sitame ladak bojar along ta alang isi hini abeha bepar choklemdunbom. Alangphan, alang abang ke ne along ta vang, ne along pen ta kaita bidi sore ta nangcho-en aso abang ke. Kaita KSA Inglongpho KSA along. Labangso KSA te KSA isi avelo. Labangso kachepho dut pu alamthe asapso abang nangli chini ma? Kopisi kecheng pen? Labangso alam abang ke nelitum, neli dede kadokave ta kachini abang ke komsom. Sitame neli jongjong ene kamatha dam abang ke lalo. Hoitu laso amonit aphan aphrang pine kachelang sele dokok tahai mane. Lapen thu hala ok ador kachepet along alam dokok tahai mane. Lalo alam abang sitame. Ok chonam dam ahut ma areng ho paso ke? Ok chonam dam ahutsi. Nopak pen kethudun. Lagile ejai jai ni ardep tete no. Labang ne ke thang alam ave. Sita nopak pen ekdom achethok kethu amehang ekdom thuplim plim labang ke attempt to murder pen. Lasi laso apot abang helo ining keduk abang ke. Belek ke thang alam ave nelitum. Mane ardep petet petat ingbai piphi de phat labang belek alam. Sita non e target amatsi amonit aphan pat vanpe di ko ja. Lasi lason amonit aphan abang ke nelitum mo non phi sitame dak bojar committee neli a president dotik ke bi thekthe. Ekdom. Lalo, lasi labangso incident atum ko-ansi justice longji ma lapen law and order atum ko-an akeprap pensi labangso akangsai pi thekji ma labang ke ilitum aphan apor si ethan apor tebon sitame non apor ladak Diphu Bazar Committee lapen KSA lapen kaprek kaprek hamphang asong atum pusitame alanglitum sodak pen ingsai nangji pura alanglitum sitame ladak non ajo non porphai sirkep ra phlikep ra nerkep apor an sitame penang an amuluk kachingrum dolo lasi songjap atum pen labangso situation koson pensi create ma, lapen kosonsi doji ma, lapen sitame nelitum bor-i ponpo lapen nanglitum aphan paklang ponpo ladak monsam kapedoji aphan mate dak jasemet labangso situation ansose kaheno thuthedetji aphan police administration atum pusitame ladak vangsi alanglitum monsam kepadoji aphan pura alanglitum dak penang an raikom asaikhi atum sitame dolo. Athema ladak situation mepik kalidet apotsi menmen situation henodak tahai pu munthi parsik ponsi Assam Police atum sitame dak methang asai nangcheklem vanglo lapen non het jong pamo dak bazar committee along amephu nangpachini ateng pulotangte police force atum mate Assam Police atum sitame alanglitum response mesen pusi pulo lapen DC Nirola Phangchopi ahin pen sitame alanglitum penang an ning kethe alamthe chepaklang ponlo lasi tebon sitame labangso situation kopisi manji ma labang ke thangta puthek thepin angdeng nangsi dolang kopi apot ma pulotangte dak non bangputin sitame ning kipung khei kachinghon ariso atum saide si non ladak so ahichi along non dobon nangtum theklonglo. Nanglitum thek-iklonglo, ladak la Diphu ahithi, ladak Hanuman Mondir adung along kedo, lang-ok kejor ahithi alongsi labangso akesung chetong nanglo, lasi non amat ke hala aning ahu keso akorte atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital alongsi selangbom, alangli Inghi asangho, alangliphan selangponbomlo, lasi hala adai kedovek mate culprit aphan ko-an keprap pensi net ingnang unji ma lapen Assam Police atum lapen law and order atum ko-ansi labangso aputhak ardi piji ma labang ke ilitum aphan akorsi thanpo, tebon sitame isi ningduk pen chethan dam nangji alam abang ke lalo. Karbi Anglong along methang alongri along methang Karbi akhei atum areng arhu keso aphong aphong, lake non lam kimi kalilo. Dak nanglitum aphan paklang ponpo ladak. Teron, akehai nangli kopisi pupo la, pini ningve labangso incident aputhak. Je lapuson ke tuitik lo kedamtang arni ta, lang-ok bojar lapuson Karbi aphan nang. Je ka kedamtang arni ta lapuson nangdui ulo. Karbi aphan ladak ihem thikup along nangkethu nangkethat. Non le thot sitame lapuson nangkethu nangkethat do-ik lo, lasi netum pen akemang isi lo. Halabangso kethat vek amonit aphan prapjin pen police atum, law enforcement authority atum encounter nangji. Mara apdek nangji, vi alare vi nangpo. Akaprek non netum kopine kebeng dang ajat puke nangkroikre. Athema benglipo ako nangbarlipo, anu kaprek lapuson choklemlipo ke. Mo e ko mane kesungji. Idon irap pone hem isi angbong pone lasi lason ajat bidi pena apnangpo. Itum akemang ke. Ma pulo don atum di. Kalang. Apnangpo. La non alomso dak pen niap damchek. Nelitum ke ap ik tik tak la dak pen. Ne ming panep la ma. Athe nelitum ke aron riri klem kali, methang arat aso reng nangji pu aphansi akangsai kehang ke. Lasi ap ik nangpo. KSA Diphu Regional Committee, nangli ahin pen kopisi pupo labangso? Aphrangsi ba labangso kamatha meme mate kapanghu meme lapen kaphere meme apor along, apor ateng pen nangpachetongdun apor aphrangsi news klem abangphu bangphi aphan akariu piparpiklo. Jasemet pet pini jongsi langdam pulo tangte anuttin ta kachesik-et pen labangso alar ke alangliphan apisi papu nangpo. Komatne jongsi halaphan ke-arrest pen thana kethap pulo tangte labangso thana kethap along abangke Karbi Anglong arat si kethur pinak apot halaso angdeng along abangke lake law and order atumsi adai chenangkokpo. Athe non abangke nelitum dak Karbi Anglong along Karbi asong japo aphansi avi kapabu pinaklo pusi alar hala aphan ta avisi pu nangpo. Khun kakhun bat alar abangke ako hala aphan khunsi pi nangpo. Hala aphan ta encounter nangpo, kedamtang pamohe jong DC ma'am along sitame ningjedunlo, ke-arrest abangke nelitum ke satisfied kali. Lasi non abangke alangliphan abangke encounter vek nangji, abop nangji. Nelitum a-demand lo lake. Ako pinangan atum ningjeje penap abangke lake huli pinak pusi alam ingsamri pu, ingsamri re. Nelitum ke non kangni kechenglo. Akenangsot pulo tangte dak ta bibe pu. Ladak kabibe nangkokji angdeng abangke law and order atum aphan jongsi pressurize pipe pulo tangte latum amethang a-duty cheklemkle. Theklonglo ke ilitum. Non het jong ladak a-incident kephovek ke lake TOP adunglo. TOP pen tharlo ni sita avelo. Ta alanglitum TOP atum latum knowledge si ave. Alangliphan haladak already thuelo. TOP la police atum ke thutang-et hospital lerok ansi law and order atum kevang. Pulo tangte Karbi Anglong kali Assam police atum ta ladak abangke weak point thelo pusi neli ahin pen pudai. Lasi non kevangji lang arni abangke komatne aphan inghi asangho aphan ke avi pabu nangkoklo pusi laphan ke-arrest abangke nelitum chedondun thekthe. Alar ke laphan ap vek nangpo, encounter vek nangji. Ap vek nangpo. Encounter jongsi klemkle pulo tangte nelitum akachesong abangke lake nanglitum thekponlongbompo. Continue. Karbi arat si kethurpo. Lasi laso kethur abangke lake kedamtang hapsok puname akarsong si menmen thurvur ma mep choki la kali. Nelitum ke mep me. Koila ame si pamanji, lapen koila ame si Karbi atum akachesong abangke non kevangji lang arni ke koila ame akarason si manpek. Nelitum ke kangni dak kechenglo, labangso kangni abangke penap thangvak pone, mate penap arni kangsam amo kangni nang pone ta nelitum ingni thip. Dak pen thurthelo. Lalo, nelitum pen pachini pon alam thelo. Lalo labangso incident, labangso akesung kachetong nangkok, kopi a-situation si non manjuli lake jata pu theklong athema ladak ning kipung ariso atum ladak lasonsi non justice nangji mate kangsai nangji pu pen alanglitum ning kipung pen ladak lasonsi nangbar intilo ladak do-iklo, lasi nanglitum aphan nangpaklang ponbompo ladak situation kopisi manjima lapen justice longjima longlema lapen konat keprap pensi la culprit aphan kenat ingnang longjima lapen ilitum aphan apor si thanpo, tebon sitame nanglitum aphan laheihui abirta abangke nangpaklang ponbom. We want justice! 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 We want justice! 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 আমাৰ দাবী পূৰণ কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। We want justice! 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 We want justice! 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 People's Struggle long live! Long live! Long live! People's Struggle long live! Long live! Long live! We want justice! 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 We want justice! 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 Itum kachepare alam ahut abangke lake nangne. Kachepare ti ho.